Ikulandireni ku programu ya Koti Lathu pano pa MBC. Ine ndi James Gumbwa, mulutsi wa programu imeneyi. Mu programu imeneyi tikhati kumva nkhani komanso kutsatira nkhani zosiyanasiyana komanso kupeza kumvetsetsa kozama pa nkhani za khoti. Kodi tikati khoti ku Malawi kunoko ndi chani komanso kodi tili ndi kudziwa kotani kwa ntchito za khoti. Kuli magawo osiyanasiyana amene anthu ambiri mwina kuthekera kuti sitikudziwa kapena mwina sititsatira bwinobwino tikamva nkhani za khoti. Komano ndinene pano kunena kuti tili ndi mwayi onena kuti pamene tikutsatira nkhani za khoti apa pachitika mgwirizano umene wasayiniridwa pakati pa Malawi Judiciary komanso bungwe lowolutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation, ndipo tachitanso mwayi kuti anthu amene analipo pakusayinira kumeneku tili nawonso mu studio munomo pamene tikuwulutsa ndithu programu imene ya Koti Lathu. Ndipo nditengerepo mwayi kudziwitsani kuti tili ndi olemekezeka Chief Justice ena achidule amangoti CJ Rezin Robert Mzikamanda. Takulandira programu yathu. Zikomo kwambiri. Mukusayinirana kumeneku tinaiso ndi Aiden Gumen amene ndi mkulu woyang'anira Department ya Engineering kapena kuti Director of Engineering ku MBC amene anayimirira Director General Malawi Broadcasting Corporation George Kasakula. Agumeni takulandirani. Zikomo kwambiri. Nditudi tisititenga nthawi. Ndimafuna kuti timvetsetse komanso mwina titsatire bwinobwino taona mwambo wosayinirana kapena kuti mgwirizano kubweretsa mgwirizano pa pepala kuti izi zachitika. Mwina ndiyamba ndi olemekezeka Chief Justice. Mgwirizano umenewu tinene kuti wabwera motani kwa inuyo ngati antchito za khoti kuno ku Malawi. Tikudziwa kuti nkhani izi ndizonena kuti amene amatsatira ntchito za khoti ndekhayo amene anadutsako, amene anafikako, amene anakhalako mboni zochitika za mkhoti. Kodi izizi zikuthandizana bwanji pa kagwiridwe ka ntchito za khoti kuno ku Malawi? Zikomo kwambiri. Kusayinirana kwa mgwirizano umenewu pakati pa ife ya khoti ndi Malawi Broadcasting Corporation kutithandiza kwambiri kuti tiafikire anthu. Cholinga chathu nchakuti popeza makhoti andi a anthu ndiye tiatenge makhotiwa apite kwa anthuko. Amatero kuti chilungamo chizipita kwa anthuko. Matero kuti tifike apa zatitengera mtunda ndithu. Munanena zoona kuti kumbuyo ku muoneka kuti makhoti amakhala ngati ochita zobisika. Ndiye pano dziko lonse lapansi tsopano osati ife tokha akunena kuti iya makhoti wa azichita poyera zooneka aliyense azidziwa. Pa chizungu amati open justice for all. Zimenezi zikutanthauza kuti anthu akazindikira kuti ku khoti kumachitika zotere akhalawo mwayi wopita ku khoti kucha mozindikira kuti ndikapita ku khoti ndikayenda moti komanso ndikamwakabwera ndikakamva zakuti ndikuti pazifuwa zakuti. Ndi taganiza kuti kugwirizana ndi MBC kuti thandiza kuti ziafikire anthu zimene ife ku khoti kuno ndimachita ndi imenenso angayendere ku khoti kuno. Ndi ngakhale zigamulo zimene timapereka anthu zizitha kufotokozeredwa mmene zayenderera kuti anthu amvetsetse. Chifukwa nthawi zina munthu sangamvetse kuti kodi chigamulo chayenda bwanji. Titolo kuti mgwirizano umenewu uthandizira kupeputsa kapena kuti kuchepetsa kapena kuti mwina kupitisa patsogolo kagwiridwe kanu ka ntchito ku khoti. Zitithandiza kwambiri ku kagwiridwe ka ntchito ya ku khoti. Chifukwa kwa anthu amene azindikira kale kuti ku khoti kumachitika zakuti akabwera kuno sizatenga mtunda. Ndi kuti milandu izendanso mofulumira chifukwa anthu akudziwa kale akabwera ku khoti kuno akudziwa kale kuti zikayenda moti. Kusiyana nkuti abwere tizifotokozera zimene zitenga nthawi. Koma tikafotokozera munga pa MBC ndi kuti akamabwera akhala okonzeka ndi kuti sizatengera mtunda. Ndi kuti gwiranso ntchito kwathu kutithandiza kwambiri. Tuganizanso kuti ngakhale milandu imene izichepa. Ndithokoza kwambiri olemekezeka tichitenso kubwereranso kumeneko mbali ina imene inali nawo pa kugwirizana kumeneko kusanirana mgwirizano umenewo ndi mbali ya MBC. Agumeni mwambo osayinira
kusonyeza kuti ndithu zayambika mgwirizano ndi umenewu, anthu ayembekezera ndithu kuti aone zambiri, aone kuti kodi MBC itsate motani zochitika za khoti. Tili pomwepo ndimafuna ndifunse kunena kuti khoti amagwira ntchito chimodzimodzi amene MBC imagwirira ntchito, kulibe chuti kwenikweni yayi. Kawiriso mwina mbuyo mutaonanso khoti likugwira ntchito ngakhale mwina pa weekend kuti zinthu zipitire patsogolo, kutsatira mawu olemekezeka, zinthu zena kuti zipite patsogolo, things should keep moving on. Ndinatengerapo ndithu mawu amene amafotokozera nthawi ina yake. MBC titira kuti ntchito imeneyi inuyo muyinyamule motani chifukwa choti ukuoneka kuti ndithu ndi mtolo umenewu? Zoonadi ndi ntchito yayikulu kwambiri. Kwa poyamba tithokoze azathu amakhoti kuti atakhala pasi maofesi mwawo, pamene amapanga mapulogalamu awo kuti kodi khoti lingamawafikire zochitika ku khoti zingafikire bwanji anthu. Anaganiza kuti njira imodzi ndikuti pakhale ubale ndi MBC. Tuzikomo kwambiri, tayamikire pa chiganizo chimenecho. MBC ntchito yathu ndi timati kusangalatsa, kudziwitsa anthu ndi kuphunzitsa. Ndiyo ntchito yathu yayikulu ya MBC. Nkudzera mu programu imeneyi pamene tikufuna kuwafikira anthu ndikuti anthu akhala ndi upangiri, anthu adziwa bwinobwino kuti kodi ku khoti kumachitika chani. Kudzera mu programu imeneyi zakhala mwina nthawi yayitali, mwinanso anthu kulankhula zambiri chifukwa choti sakudziwa. Ndi nthawi yoti Amalawi kudzera mu programu imeneyi adziwe kuti ku khoti kumachitika chani. Akadziwa akhala ndi chikhulupiriro mu zintchito za ku khoti. Ndipo ifeyo ngati MBC tiyesetsa kuti kudzera mu programu imeneyi tigwiritse ntchito njira zambiri zomwe tingafikire anthu, kaya ndi TV, kudzera pa TV, kaya ndi pa mawayilesi athu, ndiponso kaya ndi pa online, ma digital platforms, kuti aliyense Malawi akhale ndi chithunzithunzi kuti ku makhoti athu kumachitika zotani. Tathokoza kwambiri. Kutheka kuti mwina mangofika kumene muli, titira kuti mangofika kumene mwina matipeza tinkatikati mwakucheza kumene kuku. Program imene ndi program ya khoti lathu. Kwambiri leroli tikutsamira kwambiri pa kusayinidwa kwa mgwirizano wa pakati pa Malawi Judiciary ndi MBC, amene akhale kuyambira pano kupita kutsogoloku akubweretsa ndithu tsatane wazochitika komanso mvemvemve wamene ntchito za khoti zimakhalira. Ndiye nditira kuti ambiri amene munadutsako mu process ya khoti kutheka kuti muli ndi umboni komanso muli ndi experience, kotero kuti mwina mutamva kuti mukufunikira ku khoti simumajejema chifukwa choti mumadziwa mmene zinthu zimayendera ku khoti, koma alipo wina wake pena pake onena kuti mwina alibe idea kuti kodi ku khoti kumachitika zotani, kotero kuti mwina amathekaso kumafunsira nzeru kuti andiyitanitsa ku khoti kodi kumene kundipite kodi olemekezeka. Nthawi zambiri tinena kuti mwina tikamamva kuti mukufunikira ku khoti, pali samani mukufunika ku khoti, kodi titira kuti chimene chimakhala kuti chachitika ndi chani pamene mwina tikupitiriza kucheza kwathu lero? Zikomo kwambiri. Pamene munthu akufunikira ku khoti, wayitanidwa ku khoti, cholinga chenicheni chimakhala choti amene aja athandizire kuti chilungamo chiyende. Kaya ndi mboni, kaya ndi ndani, ngati akufunika ku khoti, cholinga kwenikweni nchakuti athandizire kuti chilungamo chiyende. Moti mu mtima mwawo asamaganize kuti tupita kuzovuta, tupita kukamangidwa, koma apite kuti kodi kumeneko afuna ndikathandizepo chani kuti chilungamo chiyende. Ndi kufuna chimene chocho anthu adziwe kuti khotili likupita kwa anthu pothandiza chilungamo. Tili nacho chikhulupiriro chakuti munthu aliyense amafuna kuti chilungamo chichitike, chilungamo chionekere. Ndiye timafuna anthu amenewo azikhala kuti akuzindikira, azikhala nawo upangiri wamene khoti limayendesera zinthu zake. Akabwera azizwa kuti kumene ndikuti tikaenda moti.
chabwino zomwe kwambiri. Agumeni, ndibwerere kumbali ya inuyo, ndifunsa kudzera kwa inuyo. Ilipo nthawi ina imene mwina tamva anthu akupanga comment kuti ineyo sinditha kulankhulapo pamenepo poti nkhaniyo ili ku khoti, sinoti kutenga kuti MBC ndimene nayonso imatenganso mawu nkumapereka kapena kuti kuwulutsa mawu. Tibwerere ku nkhani yakusayinirako. Zilipo nthawi zonena kuti mwina padzifunika kuti mwina titsatire nkhani ina yake imene mwina ili mkati ili ku khoti kukambidwa, MBC kudzera mu mgwirizano ifuna kuti itsatirenso nkhani imeneyoyo. Pamene potiyembekezera kuti mwina no comment nkhani imene ili ku khoti, mwina kudzera kwa iniyo SJ CJ tingapeze kumvetsetsa kotani kuti mwina poti tafuna kuti titsatire anthu ayembekezera kuti khoti lathu ndi program imene izitibweresera zimenezi ndithu, pangakhale kuwunikira kotani. Tiyambire muchatimanena kuti nthawi yonseyi khoti lakhala likuganizidwa kuti ndi malo oti zobisika, koma pali malamulo, sikuti ndi zonse zimene tinganene kuti pakali pano sitinenapo kanthu tidikire mpaka zilipo zikhalapo ndithu chifukwa malamulo amatero. Komanso malamulo aliponso amanena kuti mukamaweruza milandu muzikhala pamalo a open, amati pachizungu amati open court, kota kuti musalepheretse munthu kubwera amene akufuna kulowa apite akamvere milandu. Ndi milandu yochepanso imene amanena kuti iyi poti ndi milandu ya ana, iyi poti ndi milandu yakuti izikhala amati in camera, ndi zochepa imakhala ngati pachizungu amati exception to the rule, koma lamulo lakuti makhoti akhale open, lamulo limene lilipo. Ndiye mwina lamulo limene tikamayamba kulitambasula pamakhati ma exception tina tiona kuti izi zokha ziyambe zadusa ukuku zisanatuluke kuku, koma chimene chocho sikuti chikhale cholepheretsa anthu kufunsa kuti kukhoti kuli chani. Anthu azifunsa ndithu ndi tiziunikirana kuti iyi nkhani izakhalapo nthawi yake yofotokozera pamene zili, koma pakali pano kuopetsa kuti mwina chingwamo chingasokonekere tibazisiya kaye ziyende kaye mkhotimo zidzatulukabe pambuyo. Zimene zongofunika kuti anthu afotokozeredwe kuti azidziwe. Kawiri anthu akamva nkhani mwina kapena pena pakutchulidwa khoti, pena amatha kuyika tsinya, pena iya nditu chimwemwe kapena smile amatha kubwera pa nkhopepa. Tizwa kuti tikafika pachiponera kuti tatchulapo nkhani za khoti, pena nkumakhala ndi chimwemwe, pena nkumakhala mwina ndi kusasagalala kwina kwake, tinenda kuti pali ma chances onena kuti mwina nthawi zina khoti limatha mwina kupereka mwina chigamulo, mwina monena kuti ofunika kuti athandizidwe ndi kuphinjidwa in the process. Tikungopeza ndithu kumvetsetsa kuchokera kwa inuyo olemekezekatu. Popeza milandu ya kukhoti imakhala ndi mbali ziwiri, ndiye milandu ya kukhotiyo imachita ngati kuti ikamakambidwa pamakhala owina ndi oluza. Sikawiri kuti amene waluza mlandu amasangalala, koma funso lalikulu lizikhala kuti kodi ngakhale ndaluza mlandu chilungamo chayenda, ndiye funso lalikulu limenelo. Munthu akabwera ku khoti akanena kuti koma zonse ayendetsa malamulo ake, zonse zayenda bwinobwino, ndangoluza ine mlandu, mkwiyo wake mwina ukhala wochepa kusiyana ndi ngati samadziwa kuti zimayenda bwanji. Kupsinjidwa munthu akhoza kuganiza chifukwa chakuti mwina sadziwa mmene zikuyenda kukhoti, komanso ngati kukhoti kuja mlandu wake sunayende bwino, ndiye iye sanakhutire, malamulo amapereka mwayi wochita apilo mlandu uja, ndiye kuti akhoza kupita next level, nkupita next level, tiyese kuti wayambira ku magistrate, ndiye kuti akhoza kupita ku high court, kaya ku high court kuchanso akhoza kupita ku supreme court. Ndiye akadutsa monsemu pena pake ndithu adziwabe kuti nayesetsa, koma chilungamo changa ndi ichichi chimene andiuza akhoti. Kwambiri Agumeni, inuyo mukucheza kwathu kwa leroli, mukuyimirira mkulu woyendetsa ntchito za Malawi Broadcasting Corporation, ndipo pampando omwewo tifunse kuti MBC
tinene kuti ntchito zimene tizitsatire za khoti ili kumazibweretsa kwa anthu, ndinene kuti tili ndi challenge ya malanguages nthawi zina ziyankhulo, tili ndi nkhani ya zikhulupiriro zimene zimabwera ndi background ya munthu kumene utani akuchokera. Alipo wena amakhulupirira kuti ineyo mmene zililimo ndi mwina khoti limene anditanitsa ndikavutika sindimva mwina Chingerezi kapena mwina zina zotero. Ifeyo MBC titero kuti chitsimikizo chilipo chonena kuti coverage yathu kapenanso mwina polemekeza ziyankhulo, polemekeza zikhalidwe, titenge mbali yotani kwenikweni pofunitsitsa kuti wina aliyense ndithu zimene khoti likutiphunzitsa kapena likuphunzitsa anthu kudzera pa MBC zifikire wina aliyense. Zoonadi andi zofunika kwambiri tikuti khoti lifikire anthu, andi MBC isakhale chipsinjo kwa anthu ena kuti kapena ena mtundu wina ukulephera kufikiridwa. Imeneyo ndi ntchito yathu yayikulu pamene tikunena kuti khoti lifike kwa anthu. Tifuna kuti paliponse mtundu uliwonse ufikiridwe. Choyamba ndi mukayang'ana coverage yathu. MBC kati tenge TV tikupezeka ma platform ambirimbiri kandi Go TV, DSTV, MDBNero, Kriye tili ma platform ambirimbiri kuti aliyense atha kupeza ma program athu. Chimodzimodzi kandi wireless ikupezekanso kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa, ma wireless athu akuveka bwino kumeneko. Ndinadzatchulaso za amene awaji mtundu wa Chinyamata kuti tili ndi ma digital online. Choyambirira ndi chimenecho kuti coverage yathu tikupezeka paliponse kuti aliyense programu imfikire. China ndi chakuti mukatsatira ma programu athu tili ndi zinenero zosiyana-siyana, zinenero zambiri pafupifupi mtundu uliwonse. Andi tikudzera ma programu amene mapoti tikuyamba tiyesetsa kuti muzilankhulo zimenezo tafikireso anthu. Ndikhulupirira even ngakhale ku khoti akabwera amakufunsa munthu kuti utsatire bwinobwino, amakufunsa kuti kaya uzitsatira mu Chizungu ka mu Chichewa, cholinga choti munthu uve mu chilankhulo chako chimene ulimo masuka nacho chimene umachimva. Programu iso tiyesetsa tikamapita kuti tipezeso anthu tiafikire madera mwawomo ndi chilankhulo chimene iwo amatha kuva bwinobwino, because cholinga ndi choti aliyense adziwe bwinobwino kuti kodi zakukhoti zikuyenda bwanji. Tikufuna kuti aliyense akhale ndi chikhulupiriro cholimba kudzera mu programu imeneyi kuti kodi kukhoti kumachitika zotani, kuti pambuyo pake chigamulo chachitika mungananenera Chief Justice kuti munthu asamayang'ane kuti ndaluza, koma kuti ayang'ane kuti kodi chilungamo chinachitika. Chilungamocho ngati chinachitika kuti uchikhulupirire chifukwa choti wadziwa zimene zimachitika ku khotiko. Nde kudzera mu program, kudzera ifeyo pa ma program imeneyi tikufuna kuti munthu aliyense amve mu chilankhulo chawo, munthu aliyense timufikire kumene aliko. Kutheka kuti ndithu mangotipeza kumene programu ndi khoti lathu pano pa MBC. Programu imeneyi tikunena kuti ndi imodzi mwa programs amene akhale akubwera kutsogoloku ofotokozera ntchito za khoti, kubweretsa kumvetsetsa kozama kwa mmene ntchito za khoti zimakhalira kumalawi kunoko. Kodi magawo akhoti alipo angati? Timamva kuti kuli magistrate, timamva kuti kuli ma Supreme Court, ndi magawo ndithu amakwera ena amatsika, zigamulo zina zimatengedwa kupita level ina. Zonsezi tizofuna kuti inuyo ndine tizitsate. Tikazitsata, tikazimvetsetsa, zimathandizira kuti tsiku limene wapezeka kuti ulipotero ufunika thandizo la khoti, suyambira standard 1 kapena class 1, umapezeka kuti uli pa level ina, zimene zimathandiziraso kuti ntchito za khoti zikhenga kuti zapepuka. Komanso pamene pali kusamvetsetsa kwabwino, ifeyo tikhulupirira kuti programu iyi idzakhala open to say kuti mufunsa mafunso, titenga mafunso amenewo tipita nawo koyenerera motsogozedwa ndi olemekezeka ndi amene adzitiuza kuti nkhani zimenezo pitani nazo uku. Ndikhulupiriranso kuti ali ndi timu imene imatsatanso zimenezi amene azitiuza. Ifeyo tili mophunziranso kunena kuti kodi tikubweretserani zinthu zoona, sitikupangani mislead, komanso mwina sitisokoneza zimene inuyo mumazidziwa zakagwiridwe ntchito ka khoti.
olemekezeka Chief Justice, pali nkhani imene munatchulako ya open justice. Mwina ngati tingapeze poti tili ndi mwayi lero kuti mulipo mpano tikucheza nanu mu program imeneyi. Open justice mwina mukufotokozera kwanu muchichewa chomveka bwino chosungunula tingana kuti ndi chani? Mwina popeza chichewachi chili ndi ma expert koma nanenso mwina ndikhozonena kuti tine kuti ku makhoti ndikotseguka, yense ofuna chithandizo ku makhoti akhale nawo ufulu opita ku makhotiko ndikukathandizidwa. Zisatengere kuti kapena munthu uyu ndi wolemera, kapena munthu uyu ndi wosauka, kapena munthu uyu ndi wakumudzi kutali, kapena munthu uyu ndi wamtawuni. Aliyense amene akufuna chithandizo cha makhoti akhale nawo mwayi ofikiridwa. Nchifukwa chake tikunena kuti tiatengere makhotiwa ku anthuwo. Tikakhala kuti tili pafupi ndi anthuwo ndi kuti anthu ayenda mosavutikira. Koma tikatalikira aziganiza zambiri mpaka kulephera kupita. Ndiye tikati open justice kwambiri tikufuna kuti anthuwo afikiridwe. Kufikiridwa ndi njira zambiri. Mwanena za chilankhulo, apa timalankhula za chilankhulo. Afikiridwe mchilankhulo chawo chimene akuchimva, komanso ndi mmene amazimvetsetsera zinthu. Tiafikire kuti zilumikizane ndi mmene amamvetsera zinthuyo ndi mmene khoti limayendera. Tafikire mnjira zosiyanasiyana. Posachedwa apa timakamba za kuyambitsa makhoti ogwisa ntchito ma internet for example, ogwisa ntchito izi zamasiku ano digital social technology. Kuti ena tiafikire, in fact zina tayambako kale. Anthu akutha kukhala ali kundende kucha koma ndikulowa mkhoti ndikuchita apply nkupempha belo, osayendanso mtunda. Zinthu ngati zimenezozo tafikire anthu. Pasakhale zinthu zina zobisa zokhazo zofunika kuti tikazisunga kwa nyengo imeneyoyo zitithandiza kuti chilungamo chiyende, koma tikazitulutsa zisokoneza chilungamo. Zimenezozo chifukwa malamulonso alipo amafotokozera bwinobwino. Ndiye tikati open justice tikunena zimenezozo. Ndiye nafuna kunenanso kuti zimenezi sikuti tikuziyamba ife ku Malawi. Maiko ambiri pa dziko lapansi akupanga zimenezi. Zimene tikukamba panozi maiko ambiri pa dziko lapansi akupanga. Ndiye ife tifuna kuti ku Malawi kuno tisatsalire, tiyende nawo maiko amenewa, tiyende nawo anzathu kuti tithandize anthu athu. Kumene koko zikuoneka kuti zikuthandiza kwambiri. Ndiye kunonso tikufuna anthu athandizidwe kwambiri. Tuli pomwepo ndikupempheni olemekezeka Chief Justice, mwina kutheka kuti mwina pali pena pamene mwina sitinakhudzepo just in a few seconds maybe 60 pamene tikutseka programu yathu lero. Ndikudziwa kuti iyi ndi programu yoyamba, zikhoza kukhala kuti ndi zambiri simunakhudzepo. Koma muja mwanenera muja kunoko tapanga timu, kuli timu ndithu yamphamvu kwa basi yotsogozedwa ndi ya Deputy Chief Justice, imene izi longosola zina ndi zina zofunikira mwina zimene tasiyako pano atha kufotokoza nthawi imeneyo, koma pakali pano mwina ndinokhutitsidwa ndimene talankhulirana. Umeneko Gomen. Mmene ndinayamba polankhula paja kuyamikira amakhoti kuti chiona cha nzeru kuti agwire ndi ife MBC ntchitoyi. Atikhulupirira ndi cholinga chathunso kuti Amalawi wonse atikhulupirire kuti ntchitoyi tigwira. Zolinga zawo zikwaniritsidwa kudzera mu programu imeneyi. Ndi cholinga cha aliyense, akhoti, ife MBC, even anthu onse amunomo, kuti aliyense azikhala ndi chikhulupiriro m'makhoti athu. Aliyense adziwe zimene zimachitika m'makhoti mwathu, kuti kodi pakakhala chakuti akatiyitana tikayitanidwa ku khoti tisamachite mantha. Akatiuza kuti tikhale aliyense ngati nzika za dziko muno kudzera mu programu imene ndi chimene tikufuna kuti akhale ndi chikhulupiriro cholimba mu ndondomeko za khoti zathu. Akhalenso omasuka kumatha kusata kuti ujeni tikamati democracy ndimene kuti kudzera mu programu imene mwina titha kumazindikira kwambiri maufulu athu
kuti kodi ku khoti kumatani kumachitika zotani, mwina mantha pang'ono ndi zochitika za ku khoti mwina nkudzera mu program imene tikufuna at least zichoke. Ngati MBC takhalapo tikutumikira mapulogalamu akuboma, mapulogalamu aku parliament, nthawi ino yakwana kuti kudzera pa MBC anthu atsatirenso kuti kodi ku khoti kumachitika zotani. Zikomo. Bambo Aiden Gumen amene ndi Director of Engineering kuyimirira Director General wa Malawi Broadcasting Corporation Kasakula. Tithokozeso kupezeka kwanu Honorable Chief Justice Rezin Robert Mzikamanda SC. Munapatula nthawi, tikudziwa kuti ofesi yanu ndi busy koma munalolera ndithu kuti tikhale nanu pano ticheze nkhani ziwiri zitatu. Tayamika kwambiri, tikudziwa kuti muli ndi timu imene ithandizire kuti ntchito yathu yonse iyende bwino. Zikomo kwambiri kuti munandiwasaso mpata watendankhulepo. Tayamikira kwambiri mmene mwaneneramu timu ilipo yamphamvuso ithandizira kwambiri kuti programu iyende bwino. Apatu ndiye pamtsiriziro pa programu yathu ya Khoti Lathu. Programu iyi tikunena kuti izikubwereserani zosiyanasiyana zokhudzana ndi ntchito za Malawi Judiciary kudzera pano pa MBC. Ine ndi James Gumba, malo mwa anzanga onse technical team yonse imene yapangiso ndi programu imene ithekerero. Ndina kuti zikomo tikumanenso pamene tibwereso ndi programu ina. Tsalani.